Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра пулнӑ май Россия Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн ларӑвне хутшӑнчӗ. Ӗҫ ушкӑнӗ бизнеса аталанма ҫителӗклӗ майсем туса парасси пирки калаҫрӗ. Кун йӗркине кӗртнӗ тӗп ыйтусенчен пӗри Раҫҫейри регионсенче инвестици климатне лайӑхлатасси. Тӗлпулура услам тӑвас ӗҫе патшалӑх енчен ҫӑмӑллӑхсем парассине уйрӑммӑн сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн республикӑра 45 пине яхӑн вак тата вӑтам предприяти шута илнӗ. Пуҫаруллӑ предпринимательсем экономикӑна самай пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Налук никӗсне те аванах ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Енри усламҫӑсен мӗнле йывӑрлӑхсем пур? Влаҫпа бизнес хушшинче мӗнле ҫыхӑну йӗркеленнӗ? Ку тата ытти ыйту тавра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предпринимательсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Бизнеса кӳленнӗ предпринимательсене аталанма патшалӑх витӗмлӗ пулӑшу панине палӑртса хӑвармалла. Михаил Игнатьев республика хыснинчен пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарма 2016-2017 ҫулсенче субсиди мелӗпе 425 миллион тенкӗ уйӑрнине каларӗ. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн усламҫӑсене малашне ҫӑмӑллӑхсемпе пулӑшӗҫ. Нумаях пулмасть йӗркеленнӗ ял картишӗ пӗрлешӗве те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Предпринимательсем лавккасен пӗрлӗхне уҫма палӑртаҫҫӗ. Унта Чӑваш Енре хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе ҫеҫ сутӗҫ. Республикӑра инвестици проекчӗсем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Анчах та чӑрмавсӑр мар. Усламҫӑсене ытларах чухне ҫӗр ыйтӑвӗ тавлаштарать. Хӑш чухне ҫӗр лаптӑкне аукциона тӑратаҫҫӗ, унта вара тепӗр предпринимателӗн пурлӑхӗ вырнаҫни тӗл пулать. Налукҫӑсемпе татса парайман ыйтусем те чылай. Усламҫӑсем банкра счет уҫнӑ чухне кӑлтӑксем сиксе тухнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусен вӑхӑтӗнче пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса пама май ҫук паллах. Анчах вӑл предпринимательсен ӗҫ-хӗлне тимлӗрех пӑхса хаклама май парать. Эрнекун Чӑваш Ене Япони делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Хӑнасем республикӑри предприятисене кайса курчӗҫ, республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Эпир пӗр-пӗрне туйса ӗҫлетпӗр тенинчен пуҫларӗ паянхи тӗлпулӑва Михаил Игнатьев. Япон делегацийӗ питӗ йышлӑ. Правительство эличӗсем те, бизнесменсем те Чӑваш Енри лару-тӑрупа питӗ кӑмӑллӑ. Икӗ ен пӗр-пӗринпе 2010 ҫултанпах килӗштерсе ӗҫлет. Республика правительствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – ют ҫӗршыв инвесторӗсене Чӑваш Енре ҫул уҫса парасси. Ҫавна май экономика аталанать, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Яппун усламҫисене Ӑслӑ хула проект тӗлӗнтернӗ. Ҫавӑн пекех чӑвашсен культури, ӗҫченлӗхӗ, пӗр-пӗрне хисеплени, аслисене сума суни кӑмӑла кайнӑ. Шупашкарта кӗр парнисем ярмӑркка малалла ӗҫлет. Ӑна пахчаҫимӗҫ ҫитӗнтерсе сутакансемпе хулара пурӑнакансем ҫулсеренех чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта пӗрисем ял хуҫалӑх продукцине вырнаҫтарма, теприсем ӑна йӳнӗ хакпа туянма васкаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнекун хулари пасарсене ҫитсе килчӗ, вӗсенчи лару-тӑрӑвпа паллашрӗ. Красноармейски районӗнчи Ҫеҫмер ялӗнче пурӑнакан Валерий Шумилов фермер 200 ытла гектар ҫӗр ҫинче тыр-пул, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Ҫӑвӗпе тарпа пухса илнӗ тухӑҫа вырнаҫтарма ҫул уҫӑлнӑшӑн чунтан савӑнать вӑл. Унччен пахча ҫимӗҫе килтен йӳнӗпе парса янӑ пулсан, халӗ пасарта хӑй сутса пысӑкрах тупӑш илме ӑнтӑлать. Сӑмах май, кӑҫал Шупашкарта суту-илӳ тӑвакансем валли 50 ытла лапам йӗркеленӗ. Сусӑрсемпе ватӑсене туяннӑ тавара машинӑпа килех леҫсе параҫҫӗ. Миҫе кун кунта уже килсе ҫӳретӗр? Сутатӑр? Тӑватӑ кун. Тӑватӑ кун? Как раз вӑхӑчӗ ҫитрӗ ӗнтӗ. Пулӑ халӑхсем хӗле валли хатӗрленеҫ, килеҫ. Камӑн тӑвансем ялта пур, ҫывӑх тӑвансем, ашшӗ-амӑшӗсем, вӗсем вӗсем патне кайса хӑйсем пӗрле ӗҫлесе пулӑшса илсе килеҫ. Камӑн ҫук ҫӗр участоксем, вӗсем, конечно, кунта килсе илме лайӑхрах. Кӳрентермеҫҫӗ кунта? Ҫук, все, ҫемье пулмалла. Николаевский суту-илӳ комплексӗ Шупашкарта чылай ҫул ӗҫлет. Халӑх яланах йышлӑ кунта. Республика Пуҫлӑхне курсан хулара пурӑнакансем тӗрлӗ ыйтӑва уҫӑмлатма васкарӗҫ. Пӗрисене кил ҫумӗнче аптека ҫукки пӑшӑрхантарать пулсан, теприсене апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳсни шухӑшлаттарать. Сутуҫӑсем вара йывӑрлӑхсем пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Михаил Игнатьев пурне те тимлӗ итлерӗ. Ыйтусене ҫывӑх вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Кӑҫал сивӗ те ҫумӑрлӑ ҫанталӑк пулнипе пыл пулмасть текен сас-хура ҫӳретчӗ ҫулла. Кун пирки Михаил Васильевич хурт-хӑмӑрҫӑсенчен ыйтса пӗлчӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтса илнӗ вӑхӑтра ылтӑн хуртсем пыл пухма ӗлкӗрнӗ иккен. Пылак ҫимӗҫ хӑшӗ-пӗрисен сутмалӑх та пур. Кӑҫал пыл хурчӗ ҫитӗнтерекенсем калаҫ, пыл вӑйлӑ пулман тесе. Хӑвӑр тоже сахалтарах, да, ҫав пекех, соответственно. Айсӑр хӑвӑрсан. Цивильский. Килӗр, ҫӳрӗр, сутӑр, пока кунпа майсем пур чухне. Кӗр парнисем уйӑхлӑха хуҫалӑх ертӳҫисем ҫулсерен хастар хутшӑнаҫҫӗ. Тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри пахча ҫимӗҫе автотранспорт ҫинченех сутать. Вӗсен хӑйсемпе пӗрле продукцин пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне ҫирӗплетекен документ ҫеҫ пулмалла. Кӑҫал ҫакнашкал ярмӑрккӑсене тӗп хулара ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра тата Ҫӗмӗрлепе Улатӑрта йӗркеленӗ. Пӗлтӗр кӗр парнисем ярмӑрккара 2000 тонна яхӑн ял хуҫалӑх продукцийӗ, 20 миллион ытла тенкӗлӗх сутнӑ. Кӑҫал та тупӑш сахал мар пуласса шанаҫҫӗ сутуҫӑсем. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен паха таварне Шупашкарта кӑна мар, Мускавра та тивӗҫлипех кӑтартаҫҫӗ. Ылтӑн кӗркунне ятпа шӗкӗр хулара ҫулленех иртекен куравра пирӗн ентешсем кӑҫал та ҫитӗнӳсемпе савӑнтарчӗҫ. Ӗҫме-ҫиме туса илессинчен пуҫласа пахча ҫимӗҫ янтӑлакан техника ӑсталасси таранах. Мускаври курава Чӑваш Енри 26 предприяти хутшӑнать. Вӗсен 64 тӗслӗ номинацире хӑйсен продукцине тӑратнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене тата чӗртавартан апат-ҫимӗҫ хатӗрлекенсене ҫул уҫма пулӑшакан курав пирки Мальвина Петрова каласа парать. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ аш-какай, сӗт-ҫу, пылак апат-ҫимӗҫ куҫа илӗртет те туянма хистет. 75-мӗш павильонта ҫын татӑлма пӗлмерӗ. Чӑвашсен таса та тутлӑ ӗҫми-ҫимине ытлашши ырлама та кирлӗ мар. Пахалӑхлӑ апат унсӑрах сутӑнать. Мускавра пирӗн пирки аван пӗлеҫҫӗ иккен. Очень, очень востребовано на рынке. Чӑвашра кӑларакан продукцие Мускавран иртекен ярмӑрккӑсенче 2012 ҫултанпа тӑрататпӑр. Унтанпа вун-вун чӑваш предприяти Мускав пасарӗнче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнчӗ. Юрма пек агрохолдингсем, фермер хуҫалӑхӗсем пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫпе ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ. Эп хам та, пытармасӑр каласан, чӑваш ҫӗрулмине кӑна туянатӑп. Чувашскую картошку. Пархатарлӑ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче имҫамсӑрах ҫитӗнекен пахча ҫимӗҫпе тыр-пул Мускав сентрисем ҫинче йышланма тивӗҫ. Сергей Артамоновпа Сергей Архин алӑ пуснӑ килӗшӳ шӗкӗр хулари суту-илӳ лапамӗсенче чӑвашсене тӳлевсӗрех вырӑн йышӑнма май парӗ. Ҫак ассоциацине пула пирӗн республикӑри фермерсен тата пысӑк предприятисен Мускаври паянхи кун рыноксене тӑрса укҫасӑр, укҫа тӳлемесӗр ҫак вырӑнсене тӑрса хӑйсен продукцине сутма май парать. Вӗсем вырӑнӗсене те хатӗрлесе параҫ пӗтӗм ҫӗртре. Ӑҫта бесплатно тӑрса сутма пулать. Кунта ӗнтӗ ҫӗрулмине те сутаҫ, пахча ҫимӗҫсене килте мӗн туса илнине, чӑваш кӑҫатисене те сутаҫ хӑш-пӗр ҫӗртре. Ҫавӑнпа малашне те пирӗн ҫак пӗрле ӗҫленӗ, ну, пӗрле ӗҫлесси аталансах пырать тесе шутлатпӑр. Фермерсем валли услови туса пама тӑрӑшатпӑр май килнӗ таран. Ҫак куравра тата тепӗр килӗшӳ тумалла. Чӑваш фермерсене тыр-пул пуҫтармалли техникӑна йӳнӗрех хакпа туянма ирӗк параканнине. Ҫавӑн пекех Раҫҫей аграрийӗсем Чӑвашри панчасенче, тепӗр майлӑ каласан теплицӑсенче, пахча ҫимӗҫ тухӑҫлӑн пуҫтаракан предприятисене куҫ хывнӑ. Ыттисене паха тӗслӗх паракан ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен тӳпипе тытӑнса тӑрать те ӗнтӗ Раҫҫей экономики. Ҫӗршывра кӑҫал авӑртмалӑх 134 миллион тонна таран тӗш тырӑ пухӑнмалла, терӗ Дмитрий Медведев премьер-министр аграрисене тав туса. Хуҫалӑхсене ураланмалӑх патшалӑх уйӑрнӑ 240 миллиард тенкӗ пин харама кайман. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 266 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 99 проценчӗ ытларах. Вӑтам тухӑҫ гектартан 26 центнерпа танлашать. Вырма ӗҫӗсем 13 районта вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 6200 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 217 центнер. Пахча ҫимӗҫе 900 гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малалла пырать. Хуҫалӑхсем 106 000 тонна утӑ, 283 000 тонна сенаж тата 115 000 тонна силос янтӑланӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем 60 000 гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 105 000 гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Шупашкар хули тинех пуҫлӑхлӑ пулса тӑчӗ. Иртнӗ эрнере тӗп хула депутачӗсем вӑрттӑн сасӑласа Шупашкар хулин ертӳҫи пулма Евгений Кадышева суйлама сӗннӗччӗ. Вӑл Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн проректорӗнче тӑрӑшать. Шупашкар депутачӗсен пухӑвӗ ытлари кун черетсӗр ларӑва пухӑнса ҫак ыйтӑва татса пачӗ. Шупашкар уставӗ тӑрӑх хула пуҫлӑхӗ депутатсен канашне те ертсе пырать. Ӗҫтешсем Евгений Кадышев ҫак тивӗҫсене ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлама пултарасса шанчӗҫ. Пурте тенӗ пекех уншӑн сасӑларӗҫ. Ҫӗнӗ пуҫлӑх хӑйӗн ӗҫ-хӗлне Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра электромонтертан пуҫланӑ. Евгений Кадышев экономика ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, профессор. Ҫӗр ытла наука ӗҫӗн авторӗ. Хула депутачӗсен канашӗнче вӑл экономикӑпа инвестици комитетне ертсе пынӑ. Шупашкарта 2000 ытла кил картишӗ. Вӗсене тирпей-илем кӗртме хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программа пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн малашне ҫурт таврашӗнчи пурлӑха электронлӑ майпа ҫырса шутласа пырӗҫ. Шӑтӑк-путӑк асфальта юсамалла-и, ҫӳп-ҫап савӑчӗсем ҫук-и, хӑрӑк туратлӑ йывӑҫсемпе тӗмсене тасатмалла-и, ӑҫта мӗнле ҫитменлӗх пуррине унччен вырӑна ҫитсе килмеллеччӗ. Халӗ вара интернет урлӑ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх патшалӑх информаци системине ҫеҫ кӗмелле. Калӑпӑр, Ленин районӗнчи Байдул урамӗнче 10-мӗш ҫурт умӗнче чӑрӑшсем ӳсеҫҫӗ. Вӗсене сӑн ӳкерсе илмелле те электронлӑ программӑна кӗртмелле. Ҫак программа пулӑшнипе кил-картишӗн хӑтлӑлӑхне палӑртма, ӗҫсем тунӑ вырӑнта укҫапа мӗнле усӑ курнине те хак пама пулать. Электронлӑ программа ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Пӗр кил-картишӗнчи пурлӑха шутласа тухма 40 минут ҫителӗклӗ. Пӗтӗмӗшле вара тӗп хулари картишсене ҫак эрнере шутласа пӗтермелле. Тавралӑх илемлӗ те таса пултӑр тесен вара хваттер хуҫисем те самай пулӑшма пултараҫҫӗ. Ҫуртра пурӑнакансем пухусем ирттерсе хӑтлӑ тавралӑх программӑна хутшӑнма хатӗр е хирӗҫ пулнине сасӑласа палӑртмалла ҫеҫ. Тавралӑха хитрелетес тесессӗн, ну, пиртан питӗ нумай килет. Хитрелетмешкӗн, ну, пулӑшаҫ пира мӗнӗсем те ыйтсассӑн пӗтӗм качелисем, темсем тумашкӑн чечексем лартатпӑр, клумбӑсем мӗн тӑватпӑр. Жительсем питӗ ӗҫлеме тӑрӑшаҫ, хитре пултарассишӗн хамӑр мӗнсене, хамӑр пурӑннӑ вырӑнсене. Шупашкарта автомобиль шучӗ ҫулсеренех ӳснӗ май машина лартса хӑварас ыйту кунран-кун ҫивӗчленсех пырать. Йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе хула влаҫӗсем тӳлевлӗ вырӑнсем хута яма шутланӑ. Вӗсем тӑватӑ ҫӗрте ҫитес эрнере ӗҫлесе кайӗҫ. Ӑҫта вырнаҫнине вара Олеся Русакова корреспондент лайӑх пӗлет. Етӗрне район администрацийӗнче ӗҫлекен Владимир Белов хӑйӗн ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ыйтӑва татса пама Шупашкара час-часах килсе каять. Тӗп хулара автомашина лартса хӑварма вырӑн сахал пулнишӗн пӗрре мар пӑшӑрханнӑскер тӳлевлӗ парковка кирлех тесе шутлать. Япӑх пире халь районтан килекенсене лартма. А тепринчен платный пулсан кунта лартма вырӑн пур. Ҫавӑнчен лайӑх. Порядок пулсан лайӑхрах ӗнтӗ. Автомашинӑпа ҫӳрекен Иван Васильев та ҫӗнӗлӗх хулари йӗркене ҫирӗплетме пулӑшасса шанать. Тусассӑн тӑвать, тӑваҫ ӗнтӗ хирӗҫ мар тӑш, лайӑх пулать тӑш. Тӳлевлӗ парковкӑсем тӗп хулара юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ӗҫлесе кайӗҫ. Вӗсене тӑватӑ ҫӗрте вырнаҫтарнӑ. Ҫӑмӑл машина лартса хӑварнӑшӑн малтанхи ҫур сехетшӗн тӳлемелле пулмӗ. Ун хыҫҫӑн вара укҫа илме пуҫлӗҫ. Пӗр сехетшӗн 30 тенкӗ. Парковка ыйтӑвӗ уйрӑмах автомашинӑсене чукун ҫул вокзалӗ умӗнче лартакансемшӗн ҫивӗч тӑрать. Унта тимӗр лаша валли ҫӗр тӳлевлӗ вырӑн пӑхса хунӑ. Республика тӳремӗнче Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗпе Ленинград урамӗнчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ҫывӑхӗнче хӑйӗн тимӗр утне 175 водитель хӑварма пултарӗ. Унсӑр пуҫне ҫакнашкал парковкӑсем Карл Маркс урамӗнче тата Ленин проспектӗнче ӗҫлесе кайӗҫ. Паянхи куна пилӗк паркомат вырнаҫтарнӑ. Операторсем валли ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Тӗп хулара ҫак кунсенче хыпар-хӑнар ҫӳрет. Шупашкар троллейбус управленийӗ пысӑк парӑма кӗнипе хупӑнма пултарасси ҫинчен. Ӗҫе-хӗлӗн тӑкакӗсене хӑй тӗллӗн саплаштарма вӑй ҫитереймен пирки предприяти хӑш-пӗр маршрут сменине каҫхи 9 сехетчен кӑна ҫӳретесси пирки те халӑх пӑшӑрханса калаҫать. Хула ҫыннисен 65 процентне турттарнине шута илсен кунашкал пӑтӑрмах хулана та пысӑк чӑрмав кӳме пултарасси куҫкӗрет. Предприятин шӑпине халӗ патшалӑх шайӗнчех тимлеҫҫӗ. Шупашкар троллейбус управленийӗн халӗ лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Ҫутӑпа усӑ курнӑшӑн кӑна парӑм унӑн 156 миллион тенкипе танлашнӑ. Халӗ ӑна арбитраж судне панӑ, анчах та пирӗн саккунпа килӗшӳллӗн виҫӗ-тӑватӑ уйӑх пур-ха. И ҫак йытӑва патшалӑхпа хула татса пама тивӗҫ. Шупашкарти чылай ачапа ашшӗ-амӑшӗн тухтӑр патне кӗме текех вӑрӑм черетре тӑма тивмӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш тата виҫҫӗмӗш ача-пӑча поликлиникисене пӗрлештернӗ май хула ҫыннисем кирлӗ ҫӑмӑллӑхсене хӑвӑртрах илме пултарӗҫ. Мӗнле майпа иккенне Анастасия Алангина каласа кӑтартать. Светлана Соколова виҫӗ ача амӑшӗ. Чир-чӗр сиксе тухсан тӳрех пӗрремӗш ача-пӑча поликлиникине педиатр патне ҫул тытать. Анчах кунта пур енӗпе кирлӗ тухтӑрсем ҫителӗксӗр. Урӑх специалистсем кирлӗ пулсан пӗтӗм хула витӗр ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен ҫӗнӗ кӑнтӑр районне ҫул тытма тивет. Черет эрнене тӑсӑлни те пулать. Пӗрлештернӗ больницӑра кирлӗ тухтӑр патне тӳрех ҫитме пулӗ. Сывлӑха тӗрӗслемелли хатӗрсемпе те икӗ район шӑпӑрланӗсем ҫӑмӑллӑнах усӑ курма пултарӗҫ. Реанимацири оборудование тӗслӗхрен вырӑнтан вырӑна чӑрмавсӑрах илсе ҫитерме пулать. Хамӑр участокри педиатр пире ҫав тери килӗшет, яланах хӑвӑрт сипленме пулӑшать. Тӗрӗс эмелсем ҫырса парать. Ытти тухтӑрсем патне те йышӑну хучӗ илсе кайнӑ. Ытлашши нумай кӗтмен. Икӗ сыватмӑша пӗрлештернӗ май халӑха тата та хӑвӑртрах йышӑнасса шанатӑп. Сыватмӑшсене пӗрлештернӗ май пӗрремӗш поликлиникӑра администраци ӗҫченӗсене чакарӗҫ. Вӗсен пӳлӗмӗсенче вара хушма тухтӑрсем ӗҫлеме пултарӗҫ. Кун пекки халиччен пулман. Раҫҫей ӑсчахӗсем шыҫӑ чирне палӑртмалли ятарлӑ биочип шутласа кӑларнӑ. Халӗ унпа Чӑваш Енре те усӑ кураҫҫӗ. Вӑл мӗнле ӗҫленине Татьяна Раевская больницӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Шупашкарти онкологи диспансерӗнчи лабораторисене кунта тӑрӑшакансемсӗр пуҫне никама та кӗртмеҫҫӗ. Паян наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Биочип 15 ячейкӑран тӑракан пысӑках мар контейнер. Ун ҫине хими реакцине кӗрекен ятарлӑ шӗвек вырнаҫтарнӑ. Онкологи чирӗ пулсан биочипри ячейкӑсем ҫийӗнчех тӗсне улӑштараҫҫӗ. Микроскоп витӗр ку ҫапларах курӑнать. Сиенленнӗ клеткӑсем тӳрех куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологи вӑхӑта та, укҫана та перекетлеме май парать. Ҫав вӑхӑтрах тухтӑрсен ӗҫне те самай ҫӑмӑллатать. Манӑн алӑра биочип. Эпир ӑна шутласа кӑларасса питӗ шаннӑ, кӗтнӗ. Вӑл пирӗн ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Енчен те малтан шыҫӑ чирне палӑртма 4 сехет кирлӗ пулнӑ пулсан, халӗ пире 40-50 минут кирлӗ. Онкологи тытӑмӗнче тӑрӑшакансен пӗртен-пӗр тӗллев – усал шыҫӑ чирӗсенчен сыхласси тата этем пурнӑҫне ҫӑлса хӑварасси. Ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курни вара онкологи чирӗсене малтанхи тапхӑртах тупса палӑртассине самай ӳстерет. Биочипа Чулхулари тухтӑрсем шухӑшласа кӑларнӑ. Тӗнчере кун пекки халиччен пулман. Хальлӗхе биочиппа ҫӗршывӑн тӑватӑ регионӗнче тест мелӗпе усӑ кураҫҫӗ, вӑл шутра Чӑваш Енре те. Пӗтӗмлетӳсем ӑнӑҫлӑ пулсан ҫитес ҫул пӗтӗм ҫӗршывӗпех ӑна ӗҫе кӗртӗҫ. Республикӑри шалти ӗҫсен министерствин халӗ хӑйӗн ДНК-лабораторийӗ пур. Тинех тӗпчев ӗҫӗсене ирттерме урӑх региона ҫӳреме тивмест. Синкерлӗ ӗҫ-пуҫа уҫса пама та малашне ҫӑмӑлрах пулӗ. Ҫӳҫ пӗрчи, тар е юн тумламӗ. Ҫаксем пӗтӗмпех преступленисене тӳрремӗнех уҫса пама пулӑшӗҫ. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерствин ҫӗнӗ лабораторине хайхи йышши техникӑпа тивӗҫтернӗ. Ӑна уҫма федераци бюджетӗнчен 50 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вырӑнти следователь-криминалистсем унччен усал ӗҫ тӑвакансене ытларах чухне пӳрне йӗрӗ тӑрӑх палӑртнӑ пулсан, паян пачах урӑхла. Кӑткӑс ыйтӑва уҫӑмлатнӑ чухне йӑнӑшма юрамасть. Кунта ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ хатӗрсем пур иккӗленӗве те сиреҫҫӗ. Сӑмах май, ҫӗршыври ҫакнашкал пӗрремӗш ДНК-лаборатори Мускавра 3 ҫул каялла кӑна уҫӑлнӑ пулнӑ. Паян вара вӑл Чӑваш Енре те пур. Ҫак эрнере Раҫҫейре гражданла хӳтӗлев тытӑмне йӗркелесе янӑранпа 85 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Инкек тени юнашарах пулма пултарать. Ҫавӑнпа синкерлӗ лару-тӑруран тухмалли майсене тӑтӑшах аса илсе тӑмалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗ Владимир Пучков ҫӗршыври регионсемпе видеоконференци мелӗпе сӳтсе яврӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева та пулчӗ. Владимир Пучков кашни специалистӑн пӗлӳ шайӗ пысӑк пулмаллине асӑнчӗ. Кирек епле ӗҫе вӑхӑтра та тивӗҫлӗ пурнӑҫламаллине, инкек сиксе тухсан ӑна сирсе яма хатӗр пулмаллине каларӗ. Ҫавна май юпа уйӑхӗн тӑваттӑ-улттӑмӗш кунӗсенче Раҫҫейри штаб тренировкисем иртеҫҫӗ. Гражданла хӳтӗлевпе хатӗрленӳ ӗҫӗсем Чӑваш Енре асӑрхаттару сассипе ирхи ултӑ сехетре пуҫланнӑ. Паянхи тренировкӑна пирӗн республика хатӗрленсе пынӑ. Паянхи кун анчах мар, малтанах хатӗрленӗ пирӗн спасательсене, пушар сӳнтерекенсене, халӑха хатӗрленӗ. Тренировка 3 кун хушши пырать. Пирӗн Россия МЧСӗнчен килнӗ тӗрӗслекен ҫынсем кунта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек тренировкӑсем кирлӗ. Вӗсем кашни ҫул иртеҫҫӗ. Ҫав тренировкӑсенче эпир тӗрӗслетпӗр пирӗн специалистсем ӗҫе пултараҫҫӗ, ҫынсем, ял халӑхӗсем хатӗр-и хӑйсене сыхлама, юнашарсене пулӑшма. Лару хыҫҫӑн ҫӑлавҫӑсем уява пухӑнчӗҫ. Гражданла хӳтӗлев тытӑмӗнче тӑрӑшса ветеран ятне тивӗҫнисене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Уявра синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫне массӑллӑ информаци хатӗрӗнче анлӑ ҫутатакан журналистсене тав турӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци радиовӗн редакторӗ Ольга Артемьева та пулчӗ. Ҫӑлав службин пӗрлехи номерӗ 112. Тытӑм Шупашкарта кӑҫалах туллин ӗҫлесе кайӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама иртнӗ ҫул Раҫҫей бюджетӗнчен 20 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӑна программӑпа техника комплексне хатӗрсемпе тивӗҫтерме янӑ. Эр кун пултӑр, 112 сире чӑрмантарать. Мӗнле эта связь? Илтетӗр мана? Питӗ лайӑх. Ага. Шӑнкӑравсене тишкермелли центрта аслӑ операторта тӑрӑшакан Сергей Петуховӑн кашни ӗҫ кунӗ ҫак сӑмахсенчен пуҫланать. Телефон сасси янӑрасах тӑнине хӑнӑхнӑ вӑл. Унччен пушар хуралӗнче диспетчер пайӗнче ӗҫленӗ. Хальлӗхе кунта икӗ оператор. Пурӗ вара шӑнкӑравсене йышӑнма пултаракан 17 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ҫав шутран иккӗшӗ техника тата психологи ыйтӑвӗсене тимлӗҫ. Набирать тумалла мар 01, 02, 03. А эпир кунта сразу вызов поступать тусан карточкӑсене сразу обрабатывать тӑватпӑр та и мӗнле служба сразу ҫанта яратпӑр. 20 секунд это хушшинче пирӗн это звонок килмелле. Если пирӗн патне эпир ӗлкӗрейместпӗр пулсан иккен, вара вӑл ЕДДС ҫине каять, пирӗн резервный уже ҫанта каять. Так что пурне те йышӑнма пултараймастпӑр, например. Акӑ пушар пырать, сразу пурте он звонить тума пуҫлаҫҫӗ вара. ЕДДС 074 йышӑнать вӑл. Тата пирӗн резервный тата пур. Резервный еще тоже пур. Вот эпир йышӑнмасан ҫанталӑк каять вӑл советский ҫине. Ҫӗршывра 112 пӗрлехи номере туса хурас шухӑш тахҫанах ҫуралнӑ. Паянхи куна илсен пулӑшу ыйтмалли тытӑма Раҫҫейри 13 регионта йӗркелесе яма ӗлкӗрнӗ. Шӑнкӑравсем йышӑнакан уйрӑм ертӳҫи Сергей Васильев каланӑ тӑрӑх, диспетчерсене икӗ уйӑх хатӗрленӗ. Вӗсен вырӑсла кӑна мар, чӑвашла та, ют чӗлхене те пӗлмелле. Кунта персонал пирӗн профессиональная подготовка вӗренсе тухнӑ учебный центра ГКЧСра. Кунта кайран стажировка иртсе татӑлнӑ. И вӗсем пӗтӗм ҫынсем ӗҫленӗ малалла дежурный службӑра либо МЧСра, либо МВДра. Раҫҫейӗн гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен министрӑн ҫумӗ Александр Чуприян шӑнкӑравсене тишкермелли центрӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫӗнӗ тытӑма хута яни республикӑра пурӑнакансемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Инкек-синкек сиксе тухсан халиччен ҫынсен тӑватӑ номерпе шӑнкӑравлама тивнӗ. Малашне вара 112 номере ҫеҫ астуса юлмалла. Инкеке лекнисене асӑрхасан ҫӑлав службин пӗрлехи номерӗпе пӗр тӑхтамасӑр шӑнкӑравламалла. Вӑл тӳлевсӗр. Хушамата, ята, ӑҫта мӗн пулнине каламалла. Ҫӗнӗ тытӑм хута кайни ҫӑлав службисене инкек пулнӑ вырӑна хӑвӑртрах ҫитме пулӑшӗ. Сӑмахпа ҫынна вилӗмрен ҫӑлма та, пусса чӑмтарма та пулать теҫҫӗ. Массӑллӑ хыпар хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем кӑткӑс лару-тӑру ҫинчен каласа кӑтартнӑ чухне уйрӑмах тимлӗ те яваплӑ пулмалла. Ку тӗлӗшпе журналистсен тӑтӑшах вӗренме тивет. Ҫак кунсенче республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗнче ӗҫлекенсем валли ятарлӑ курс йӗркелерӗҫ. Журналист вӑл психолог та, вӗрентекен те, философ та. Ун тавракурӑмӗ анлӑ пулмалла, часах ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле, йывӑр ларуран хӑвӑрт тухма пултармалла. Вӗренӳре тӗпрен илсен терроризмпа тата экстремизмпа ҫыхӑннӑ пулӑмсене еплерех тӗрӗс ҫутатмаллине каларӗҫ. Террористсен тӗп тӗллевӗ ҫынсене вӗлересси мар, халӑх хушшинче пӑлхану сарасси, теҫҫӗ психологсем. Журналистсен вара халӑх патне тӗрӗс хыпара вӑхӑтра ҫитермелле, чӗн ыйтӑвӗсене виҫеллӗ ҫутатмалла, тӗрлӗ наци ҫыннисен хутшӑнӑвне лайӑх пӗлмелле. Телевиденипе радио, пичет хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен интернет уҫлӑхӗнче те терроризмпа экстремизм саракан материалсене те уйӑрса илме пӗлмелле. Тепӗр чух васкарах та ӗҫлетпӗр пуль, телевиденире те, радиора та, хаҫат-журналта та васкавлӑ номере ҫырмалли япаласем пулаҫ. Кирек мӗнле васкаланӑ чухне те ҫапах та асӑрханса пуҫ тавра ҫичӗ хутчен шухӑшласа илнӗ хыҫҫӑн кӑна усӑ курмалла сӑмахпа. Ҫавна паян тепре хут аса илтерчӗҫ пире экспертсем. Ҫулӑмран та, шывран та хӑраман ҫамрӑксем теҫҫӗ вӗсем пирки. Инкеке лекнӗ ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлма васкакан ачасем тата яшсемпе хӗрсем Чӑваш Енре те чылайӑн. Ҫакнашкал паттӑрсемпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ. Кирилл Блинов Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь шкулӗнче тӑххӑрмӗш класра вӗренет. Кӑткӑс лару-тӑрура хӑйӗн пурнӑҫне шеллемесӗр пӗчӗк ачана ҫӑлас тесе шыва сикнӗ вӑл. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ӑна вилӗмрен ҫӑлнӑшӑн медальпе чыслама йышӑннӑ. Эпир ҫав кунта мамӑпа анкартинче ӗҫлетпӗрччӗ. Пӗвере такам кӑшкӑратчӗ, пулӑшу ыйтатчӗ. Эп велосипедпа карӑм та мама чупса карь. Эп ҫитрӗм те пӑхап та унта хӗрача пӗчӗкки катамаран ҫинче тӑрать. Чупса карӑм та ун патне, катамаран ҫине хӑпарса лартӑм та хӗрача мана каласа кӑтартрӗ тӑштун сестры унта путать тесе. Ун патне карӑмӑр. Кӑлартӑм та ӑна, пӗве патне карӑмӑр. Ҫапла Кирилл пӗчӗк хӗрачана шывран туртса кӑларать. Хӑйӗн паттӑрлӑхӗ ҫинчен вӑл калаҫма юратмасть. Шкулта аван ӗлкӗрсе пыраканскер пушӑ вӑхӑтра самолетсем ӑсталама кӑмӑллать. Республика Пуҫлӑхӗ шкул ачине парнешӗн тав турӗ. Кирилл паттӑрлӑхӗ пуриншӗн те тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Шӑпах ун ҫинчен кӗнекесем ҫырмалла терӗ вӑл. Дмитрий Степанов Комсомольски районӗнчи Асанкасси вӑтам шкулӗнче вӗренет. Пӗлтӗр вӑл ҫурла уйӑхӗнче тивӗҫлӗ канури ҫынна ҫулӑмран ҫӑлса хӑварнӑ. Кӗтне тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнче ӑс пухакан тӑватӑ ҫамрӑк та Тукай ялӗнче тухнӑ пушартан сакӑр ҫулхи ачана туртса кӑларнӑ. Хӑватлӑ ачасем. Вӗсем пӗри вуннӑра, тепри 12-ре, теприсем кӑштах аслӑрах. Ҫавах та хуть те мӗнле пулсан та мӗн каламалла. Кунта пӗрремӗшӗ ашшӗпе амӑшӗсем маттур. Лайӑх воспитани параҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсене те тав сӑмахӗ калатӑп. Кунта педагогсене тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫакӑн пек маттур, патвар, ним шутласа тӑмасӑр ҫавӑн пек паттӑр ӗҫ тӑвакан ачасене ӳстернӗшӗн. Кӗтнӗ парнене ҫулталӑкран тивӗҫнӗ. Шупашкарта тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнелнӗ ҫурта ачасемпе вӗрентекенсем тата унта пулса курнӑ хӑнасем хаклама ӗлкӗрчӗҫ те ӗнтӗ. Музыка этемӗн савӑнӑҫла ҫитеҫҫӗ. Чӑн та, илемлӗ кӗвӗ салху кӑмӑла сирме, чуна ӑшӑтма, вӑй илме пулӑшать. Куншӑн чи малтанах пултаруллӑ композиторсене тав тумалла. Музыка шкулӗнче пилӗк ҫул ӑсталӑхне туптакан Ксения Чеснокова шӑпах музыкҫӑсен йӑхӗнчен. Унӑн амӑшӗ те кунтах вӗреннӗ. Ҫапла майпа Ксения пӗчӗк чухнех асамлӑ кӗвӗ тӗнчипе паллашнӑ. Тӑмрана чунтан юратаканскер ҫитес вӑхӑтра ытти музыка инструменчӗсемпе те калама вӗренесшӗн. Ӗмӗт-шухӑша пурнӑҫлама вара хӗр пӗрчине шкулӑн сӑн-сӑпатне улӑштарни те, вӗренӳри хатӗрсене ҫӗнетни те пулӑшӗ. Раньше школа была. Малтанах шкулта вӗренме тӑвӑртарахчӗ, пӳлӗмсем кивелнӗччӗ. Халӗ вара шкул унчченхинчен самай пысӑкрах та хитререх. Кунта ытларах вӗренес килет халӗ. Музыка шкулӗ пирки халӗ пӗр иккӗленмесӗр ҫӗнӗ йышши пӗлӳ ҫурчӗ тесе калама пулать. Ӑна тӗпрен улӑштарнӑ. Вӗренӳ класӗсене, концерт залне тата коридорсене ҫӗнетнӗ. Вӗренӳ ҫурчӗн лаптӑкӗ икӗ хут пысӑкланнӑ. Вӑл халӗ 1300 ытла тӑваткал метр йышӑнать. Виҫӗ ремонтный ӗҫсем пулса иртрӗҫ. Крыша улӑштарчӗҫ, зал ремонтировать турӗҫ, ҫӗнӗрен панӑ зданине ремонтировать турӗҫ. Оборудованисене илсен пӗтӗм ҫӗнӗ зданине ҫӗнӗрен оборудованипе лартса хитрелетрӗҫ, ҫӗнӗрен современные дивансем, сӗтелсем, пукансем. А сами пысӑк савӑнӑҫ вӑл пирӗншӗн, вӑл рояль. Кун пек рояль, конечно, нимле шкулта та ҫуккӑ. Музыка шкулӗнче вӗренекенсем хӑнасене яланах хапӑл. Хальхинче кунта Шупашкар хулин пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Николай Владимиров тата республикӑн культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Оринов килсе курчӗҫ. Вӗсем юсав ӗҫӗсене хак пачӗҫ, курни-илтнипе кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Рабочисем яваплӑха туйса ӗҫсене вӑхӑтра, лайӑх пурнӑҫланине палӑртрӗҫ. Вӗренӳ ҫулне пуҫланӑ тӗле 443 ача пулнӑ. Халӗ, халӗ 443 мар, лере чухне вӗсем кивӗ шкулта чухне унта пӗтӗмпе те 90 вӗренекен кӑна пулнӑ. Халӗ 443 пулсассӑн татах хутшӑнать. Татах ачасем таҫта урамра ҫапкаланса ҫӳремеҫҫӗ, вӗсем кунта килсе хитрелӗхпе, илемлӗхпе пуянланса пуян чун-чӗреллӗ, кӑмӑл-сипетлӗ чӑн-чӑн чӑваш ҫыннисем Чӑваш Республикин, Раҫҫейӗн хӑватлӑ, лайӑх, ӑслӑ-тӑнлӑ гражданинсем пуласса эпир шанса тӑратпӑр. Музыка шкулӗнче вӗренекенсем республика тата Раҫҫей шайӗнчи конкурссене кашни ҫулах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Малти вырӑнсене пӗрре мар йышӑннӑ вӗсем. Ырӑ улшӑнусем вара тата та тухӑҫлӑрах вӗренме хавхалантарӗҫ ачасене. Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкула палӑртнӑ. Ҫӗршывӑн вӗрентӳ министерствин пуҫарулӑхӗпе ирттернӗ тишкерӳ Чӑваш Енри хуласенчи пилӗк вӗрентӳ учрежденине ял тӑрӑхӗнчи 11 пӗлӳ ҫулкуҫне уйӑрса илнӗ. Иртнӗ ҫулхи вӗрентӳ кӑтартӑвӗсене тишкерсе тухнӑ хыҫҫӑн Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназие, виҫҫӗмӗш тата 44-мӗш лицейсене, Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназипе 18-мӗш лицее ырланӑ. Ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫак шкулсем ырӑ ята тивӗҫнӗ. Яковлев ячӗллӗ Элӗкри шкул, Патӑрьелти пӗрремӗш, Аслӑ Арапуҫри Митта ячӗллӗ шкул, Муркашпа Пӑрачкав тата Шӑмӑршӑпа Елчӗк, Тӑвай шкулӗсем, Красноармейскинчи Трак шкулӗ, Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ шкул, Елчӗк районӗнчи Килтӗш шкулӗсем. Вӗренӳ ҫурчӗсен рейтингне палӑртнӑ чухне тӗпрен илсен шкул пӗтерекенсен пӗлӳ шайне тата тӗрлӗрен олимпиадӑсенче тунӑ ҫитӗнӳсене шута илнӗ. Юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче вӗрентекенсен кунӗ. Пирӗн ҫӗршывра ӑна 50 ҫул ытла паллӑ тӑваҫҫӗ. Уявра кашни шкулта, кашни класра салам сӑмахӗсем янраҫҫӗ. Шупашкарти 61-мӗш шкулта ҫак куна яланах хӑйне евӗр паллӑ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Шкулти кашни пӳлӗме тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем, хӑюсемпе чечексем илем кӳреҫҫӗ. 61-мӗш шкул ачисем вӗрентекенсем валли паян кӑсӑклӑ уяв программи хатӗрленӗ. Пӗр кунлӑха вӗрентекенсем Голливуд ҫӑлтӑрӗсем пулса тӑчӗҫ, хӗрлӗ кавирлӗ ҫулпа утса тухрӗҫ. Ачасем вара коридорта юратнӑ учительсене хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Малалла пурне те уяв ирттермелли аслӑ пӳлӗме йыхравлаҫҫӗ. Паян учительсен тивӗҫӗсене аслӑ класра ӑс пухакансем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ачасене вӗрентеҫҫӗ, уяв ертсе пыраҫҫӗ, шкулти йӗркене те вӗсемех тимлеҫҫӗ. Учительсем тӗп вырӑнта. Вӗсенчен кашниех ачасен пӗлӗвне ҫӳллӗ шая ҫӗклессишӗн ӗҫлет. Тӑван ҫӗршыва юратма, атте-аннене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентет. Ҫак профессире ырӑ чунлисем кӑна ҫитӗнекен ӑрӑвӑн шухӑш-кӑмӑлне ӑнланаҫҫӗ, йывӑрлӑхра тӗрлӗ сӗнӳ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Малтан врач пуласшӑнччӗ. Врач пулма май килмерӗ те, тӳр килмерӗ те, учителе вӗренме каяс терӗм. Ҫавӑн пек вара 30 ытла ҫул шкулта ӗҫлетӗп. Паянхи кун ачасем, паянхи кунри ачасем питӗ сӑпайлӑ темелле ӗнтӗ вӗсене, питӗ вӗсем нумай пӗлеҫҫӗ. Халь интернет пур, вӗсем хӑйсем те каласа пама пултараҫҫӗ пире тӗрлӗрен япаласем, мыскарасем. Питӗ мана ку шкулта ӗҫлеме килӗшет. Ачасем питӗ-питӗ лайӑх пирӗн. Парта хушшинче ирттернӗ вӑхӑт кашни ҫыннӑн асӗнче яланлӑха юлать. Чӑваш Енри вӗрентӳ тытӑмӗнче 22 пин ытла вӗрентекен тӑрӑшать. Хӑйсен пархатарлӑ тивӗҫне вӗсем куллен-кун чыслӑн та чунне парса пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш историкӗсемпе археологӗсем ҫӗр айӗнче чул тата пӑхӑр тапхӑрсенчи ҫынсем усӑ курнӑ япаласене тупнӑ. 20 пин ҫул каяллахи ӗҫ хатӗрӗсенчен пуҫласа 19-мӗш ӗмӗрхи чашӑк-тирӗке гуманитари ӑслӑлӑхӗсен Чӑваш патшалӑх институчӗн ӗҫченӗсем Ҫӗрпӳ, Ҫӗмӗрле районӗсенче чавса кӑларнӑ. Халӗ ӑсчахсем ҫу кунӗсенче пуҫтарнӑ хатӗр-хӗтӗре тӗплӗн тишкерсе тӗпчеме пуҫлаҫҫӗ. Вут-чултан тунӑ ҫак хатӗр-хӗтӗрсем Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче тупнӑ чи авалхи япаласен шутӗнче. Историшӗн те вӗсем питӗ хаклӑ. Кӑҫал Ҫӗрпӳ районӗнче чул ӗмӗрӗн малтанхи тапхӑрӗнче ҫынсем пурӑннӑ вырӑна тупнӑ. Археологсем шучӗпе ҫынсем кунта пӑр тапхӑрӗ хыҫҫӑн килме пуҫланӑ. Апат тупма сунара ҫӳренӗ вӗсем. Ҫакнашкал пӗтӗмлетӳсем тума археологсене чулсем ҫинче пичетленсе юлнӑ йӗрсем пулӑшаҫҫӗ. Ӑсчахсем кӑҫал Ҫӗмӗрле районӗнчи хулашра та пулса курнӑ. Кунта шӑратнӑ тимӗртен тунӑ хатӗрсем чылай тупнӑ. Ҫӗр ӑшӗнчен кӑларнӑ пуянлӑха халӗ тӗпчемелле те тирпейлесе ҫырса хатӗрлемелле. Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ скверта вара паян та археологсем ӗҫлеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, ҫак вырӑна тӗпрен улӑштарса ҫӗнетме шут тытнӑччӗ. Строительсем археологсемпе канашламасӑр ӗҫленӗ, историшӗн хаклӑ вырӑна чавса аркатма пуҫланӑ. Ҫакна тӗпчевҫӗсем пӗлсен тӳрех ӗҫе пикеннӗ, мӗн сыхланса юлнине шырама пуҫланӑ. Чылай хаклӑ та интереслӗ япаласем тупнӑ. Паллах ӗнтӗ, икӗ, виҫӗ пирӗн тӗп тӗллев. Пӗрремӗшӗ тӗпчемелле, мӗншӗн тесен археологи объекчӗсен палӑкӗсен шучӗ республикӑра питӗ пысӑк. Хальлӗхӗсем 3 пин ытла республикипе тӗпчемелле. Иккӗмӗшӗ пирӗн ҫак палӑксене сыхласа хӑвармалла, мӗншӗн тесен нумайӑшӗ вӗсем уй-хирте, вӑрмансенче, унта ҫулаҫҫӗ, касаҫҫӗ, сухалаҫҫӗ тата ытти енсемпе ҫӗр ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗ вӑл, паллах, халӑха кӑтартмалла, туристсене илсе килмелле. Иртнӗ ҫулсем ӑсчахсемшӗн чӑнах та питӗ тухӑҫлӑ пулса тухнӑ. Ҫӗнӗ артефактсем тупнипе кӑна мар, пӗрремӗш хут Чӑваш Ен археологи карттине йӗркелесе пичетлесе хатӗрленӗ. Унта истори тӗлӗшӗнчен пӗлтерӗшлӗ кашни вырӑна палӑртнӑ. Малашнехи тӗпчевсем вара археологи карттине те чылай пуянлатӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Дина Кустова, Елена Гальперина, Александр Петров. Чӑвашсен ҫи-пуҫӗ халӑх пуянлӑхӗ. Ҫак ятпа иртнӗ регионсен ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетме вӑхӑт ҫитрӗ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче Чӑваш наци конгресӗ пуҫарнӑ проект тӑрӑх тӳресен ушкӑнӗ районтан района ҫитсе вырӑнти халӑх ҫи-пуҫӗпе паллашса ҫаврӑннӑччӗ. Унтан вара чи чаплӑ тумтир хуҫисене Шупашкара чӗнсе илсе курав йӗркеленӗччӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара эрнекун Чӑваш наци вулавӑшӗнче тепре пухрӗҫ. Хальхинче пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫӗсен кӗпе-йӗмне асӑнмалӑх кӗнекене кӗртес тӗллевпе. Тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсен пуплевӗ пекех тумтирӗ те хӑйне евӗрлӗ. Ҫи-пуҫа капӑрлатакан кашни эрешӗн, ун вырӑнӗн, капӑрлӑхӑн пӗлтерӗшӗ пур. Ун тӑрӑх ҫын хӑш йӑхран, хӑш сыпӑкран пулнине, мӑшӑрлӑ е хӑрах, ачаллӑ-и, кил-ҫуртлӑ-и пӗтӗмпех пӗлме пултарнӑ. Халь тӗрӗпе капӑрлӑхсен вырнаҫулӑхӗ пирки шухӑшлакан сахал. Тури е анатри, республика тулашӗнчи чӑвашсен уйрӑмлӑхӗсене кӗнеке тӑрӑх мар, куҫпа курса, алпа тытса пахалама май пулчӗ куравра. Ҫапла каласа панӑччӗ эпир пуш уйӑхӗнче Шупашкарти культурӑпа ӳнер институтӗнче иртнӗ анлӑ та пуян курав пирки. Паян акӑ каллех хӗрне амӑшӗнчен е кинне хунямӑшӗнчен еткерлӗхе куҫнӑ пуянлӑхӗпе мӑнаҫланмалӑх сӑлтав тупӑнчӗ ӑмӑртӑва хутшӑннисен. Ман ҫинче хушпу, ҫак хушпуна тачкасӑрантан тунӑ ӗнтӗ. Ун ҫинче тӑрӑнче тӑват-пилӗк эрет шӑрчасем, хитре шӑрчасемпе тунӑ. Вара 1840-мӗш, 1861-мӗш ҫулхи пӑхӑр укҫасенчен ҫӗленӗ. Сурпан, ҫак сурпана ӗнтӗ манӑн кукамай, кукамайӑн амӑшӗ ҫав тери ӗҫчен алӑ ӑстисем пулнӑ. Вӗсем тӗрӗ тӗрлеме юратнӑ. Йӑлтах ман ҫинче ҫи-пуҫа вӗсем хӑйсен аллипе хатӗрленӗ. Ман хӗрача пур тата мӑнук Аня ятли пур. Эпӗ хамӑн хӗрачана кӑна парнелесе хӑваратӑп ӗнтӗ. Ҫакнашкал еткер теменнисем валли вара паллашмалӑх кӗнеке пичетлесе кӑларасшӑн 25-ри ҫавра ҫулне палӑртма хатӗрленекен Чӑваш наци конгресӗ. Хӑйӗн яланхи йӑлипе тӗрлӗ тӑрӑха сапаланса кайнӑ чӑвашсене пӗр чӑмӑрта пулмаллине, пӗр тымартан хунавланнине тепӗр хут аса илтермелли япала пулӗ вӑл. Тӗрӗссипе ҫак наци костюмӗн уявӗ мана вӑл паян та асра. Питӗ илемлӗ иртрӗ. Вот аякри ялсенче чӑн-чӑн асаннесен авалхи чӑваш ҫи-пуҫӗн тумӗн япалисем упранса юлма пултарни питех те савӑнтарать паллах. Ытти регионтан килнисенчен тумӗсене пӑхса килентӗмӗр. Вӗсем те пирӗнтен аякра пурӑнаҫҫӗ пулсан та чӑвашлӑх элеменчӗсене, ҫавӑн пек авалхи япаласене упраса хӑварма пултарни питех те савӑнтарать. Эпин эпир чӑвашсем таҫта аякра пулсассӑн та хамӑр йӑх-тымарсене, хамӑр йӑла-йӗркене манмастпӑр, упратпӑр. Чӑвашран пуҫласа Калининград, Крым, Севастополь, Алтай тӑрӑхӗнчи чӑвашсен ҫи-пуҫӗпе капӑрлӑхӗ ахах-мерченӗн ялкӑшса курава килнисене тыткӑнларӗ. Вӗсенчен пилӗк номинаципе чи хитрине, чи чаплине уйӑрса илме те ансат ӗҫ мар. Анчах та пулас кӗнекене кӗме тивӗҫ пулнисен тӗслӗхӗпе ыттисен чӗринче тӑванлӑх туйӑмӗ вӑранмалла. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов. Ҫичӗ тӗслӗ ҫичӗ халӑх туслӑ-варлӑ пурӑнать. Атӑлҫире тӗпленнӗ халӑх ҫыннисем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ нацисен фестивалӗнче кӳршӗллӗ пурӑнакан ҫичӗ халӑх хӑйӗн ӗҫме-ҫимене кӑтартрӗ, ал ӗҫӗсен куравне йӗркелерӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе Мальвина Петрова паллаштарать. Ҫичӗ ҫеҫкеллӗ чечек ячӗпе иртекен фестиваль кӑҫал иккӗмӗш хут йӗркеленнӗ. Кунта тӗрлӗ тӗслӗ халӑх хӑйӗн пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе паллаштарать. Ирҫесем, мӑкшӑсем, тутарсем, вырӑссем паян пурте пӗр картана тӑрса кӗвӗ-юрӑ янраттарӗҫ. Туслӑх кӗперне ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем ҫак уявра. Урӑх чӗлхепе шӑрантаракан юрӑсенче пӗрисем тӑван халӑхпа пӗр килекен ҫемӗ шыраҫҫӗ. Ӑна-кӑна чухласа ҫитерейменнисем вара тутлӑ апат-ҫимӗҫ-ҫире ку таранччен астивеймен илӗртмӗш кураҫҫӗ. Тутарстанри Пӑва хулинчен ҫитнӗ кӳршӗсем пурне те чак-чакпа сӑйлаҫҫӗ. Эпир кунта пӗрремӗш хут хутшӑнатпӑр. Питӗ интереслӗ пире хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Сире ҫавӑншӑн тавтапуҫ. Ытти халӑхсен пултарулӑхӗнче мӗн тӗлӗнтерчӗ? Ну, кунта мӗнле каламалла, пӗрлештерни ҫав уйрӑмӑн палӑрса тӑрать. Ҫавӑнпа та кунта пире сӗре лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Уйрӑмлӑхӗ пӗлместӗп. Чӑвашсемпе туслӑ пурӑнатпӑр-и? Туслӑ пурӑнатпӑр, тутарсемпе те, чӑвашсемпе те. Шӗвӗр тӑрӑллӑ капӑрлӑх тӑхӑннӑ хӗрарӑмсем хӑш тӑрӑхрине тавҫӑрса илме ан та хӑтланӑр. Атӑл урлӑ каҫса курман пулсан. Чӑвашсем пекех ҫемҫен калаҫакан, сӑпайлӑ инкесен тумтирне тишкерсе те тупсӑмне тупайманран ӗҫми-ҫимине тутанса пӗлме пултӑмӑр. Ах, тутлӑ та техӗмлӗ Мари тӑрӑхӗнчен килнӗ ентешсем пире кваспа сӑйларӗҫ тата тутлӑ кӑмакара хатӗрленӗ икерчӗсемпе. Лайӑх кӳршӗ. Амӑшӗ ҫур пурнӑҫ теҫҫӗ пирӗн халӑхра. Уйрӑмах вӑл пуян та тарават пулсан. Ҫавӑнпах-и чӑвашсем сапӑр кӗреке пуҫӗ пулнӑ май хӑнасене савӑк юрри-ташшипе тӗлӗнтерсе пуян еткерӗпе аякранах илӗртсе тӑчӗҫ. Эпир Шупашкар районӗнчен, Уссакасси ялӗнчен. Халь эпир паян ҫакӑнта пуҫтарӑнса килтӗмӗр. Пирӗн ҫемье ушкӑнӗ кӑмӑл. Ҫемье ушкӑнӗ? Камсем кунта паллаштарӑр-ха? Пирӗн ҫемье ушкӑнӗнче 24 ҫын паянхи куна илсессӗн. Кунта манӑн тӑвансем, Абрамовсем Уссакасси ялӗнчен тата ман упӑшкан тӑванӗсем Куславкка районӗнчи Кӗнер ялӗнчен. Сӑйламалли пирӗн ҫӳхи тата чӑкӑт. Пирӗн чӑвашсен ҫакӑн пек кучченеҫпе килтӗмӗр эпир. Тата хуран куклипе хӑпарту, хуратул пӑтти, ӗҫме-ҫиме сӗтел тулли. Хуҫине кура хӑнисем, сапӑр кӑмӑллӑ ҫынсем, удмуртсем перепечи текен чуста турилккинче пӗҫернӗ кӑмпапа ҫӑмарта астивме сӗнеҫҫӗ. Мордвасем тамбур ҫӑвипе тӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Чӑвашсем пекех хӗр парни ячӗпе тӑвакан алшӑллисене туй кунӗнче параҫҫӗ иккен. Курник текен ҫавра кукӑль пӗрре пӑхсан хуплу пекех. Ӑшне мӗн хунин вӑрттӑнлӑхне вара ыйтсан та пӗлтермерӗҫ. Чӑвашӗ, тутарӗ, ирҫейӗ, вырӑсӗ пурпӗрех Атӑл хутлӑхӗнче тымарланнӑ ӗмӗр-ӗмӗр килӗштерсе пурӑнакан тӗрлӗ халӑх пурте ӑнланмалла юрӑ-ташӑ чӗлхипе калаҫать паян та. Авалтан пыракан йӑла-йӗркепе чӑвашсем ҫураки хыҫҫӑн акатуй ирттернӗ пулсан кӗрхи ӗҫсене вӗҫлесен кӗр сӑри паллӑ тунӑ. Шупашкар районӗнчи Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем паянхи кун та мӑн асаттесем панӑ пилпе пурӑнаҫҫӗ. Кӗрсӑри чӑвашсен кӗрхи уявӗ. Ҫак кун ҫӗр ӗҫченӗсем ҫӗнӗ тырпултан ҫӑкӑр-икерчӗ пӗҫерсе, ҫӗнӗ хӑмларан сӑра вӗретсе тӑванӗсемпе ял-йыша хӑналанӑ. Ҫывӑх ҫынсемпе кӗрекене ларса юрласа, ташласа савӑннӑ. Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнче ӗҫчен те пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Хӑйсем уякан йӑла-йӗркене ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ача-пӑчасене уйрӑмах манӑн асра тыттарас килет. Арусен ҫыхӑнӑвӗ ан татӑлтӑр тесен пирӗн ачасене хамӑр йӑлана вӗрентмелле. Тӑван чӗлхепе калаҫма та, тӑван юрӑ юрлама та, ташлама та. Чемен карти Мускав ҫулӗ хӗрринче вырнаҫнӑ. Техӗмлӗ яшка шӑрши аякранах сисӗнет. Шӑрттан, чашлама, тултармӑш мӗн кӑна тутанса пӑхма май килмерӗ кунта. Кашни ял тӑрӑхӗ хатӗрленӗ сӗтел тулли апат-ҫимӗҫрен явӑнать. Уяв чӑннипех те хытӑ кӗрлерӗ. Кашни ял кӗрекинче хаваслӑ юрӑ-такмак янрарӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ парне парса хавхалантарчӗҫ. Тепӗр тесен, кунтан никам та парнесӗр каймарӗ. Кашниех килне савӑк та тулли кӑмӑлпа таврӑнчӗ. Ялта пурӑнакансен пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех паллах. Анчах ӗҫлесе ывӑнсан чунпа та канас килет-ҫке. Канаш районӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче пурӑнакансем валли пултарулӑха туптама ҫӗнелнӗ культура керменӗ пулать. Строительство ӗҫӗсем вӗҫленипе пӗрех ӗнтӗ. Пилӗк уйӑх Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче строительсен шӑв-шавӗ тӑрать. Ӑста алӑллӑ ҫынсем шкул мастерскойӗнчен клуб туса лартнӑ, тултан та, шалтан та ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ, чӳречесемпе ҫурт тӑррине улӑштарнӑ. Юрӑ-ташӑ янрама пуҫличчен шутлӑ кунсем юлнӑ. Куракансем валли 108 пукан тата музыкӑпа ҫутӑ хатӗрӗсем лартмалла. Ҫурта хӑтлӑх кӗртме 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, пысӑк пайӗ республика хыснинчен. Кунта пӗртек хура тӑпра илсе кӗрсе хитре чечексем лартса хӑвармалла. И пирӗн хамӑрӑн оборудование те пӗринте свет оборудование, музыка оборудование, креслосем илсе килсе лартмалла. Ҫак культура керменӗ ялта, паллах, пӗрремӗш мар. Юнашарах кивви ларать. Ҫур ӗмӗр халӑха савӑнтарнӑ ҫурт кивелсе юхӑннӑ. Нумай ҫул унта тӑрӑшнӑ Рима Васильева ҫак вӑхӑта питӗ лайӑх астӑвать. Клубӗнче унта тем пек хутсассӑн та ӑшӑнмастчӗ, витӗр кӗрсе витӗр тухатчӗ сивӗ ҫилӗ. Пӗри те ӑшӑнса ларман чӑнах та. Пире ҫӗнӗ клуб тутарас килнӗ. Раштав уйӑхӗнче ял хастарӗсем ҫӗнӗ керменте пӗрремӗш концерт лартасшӑн. Халӗ вара пултарулӑх лаҫҫине ҫӳреме кӑмӑллисене пухаҫҫӗ кунта. Ваттине те, вӗттине те хапӑл тусах кӗтеҫҫӗ. Кермен ҫуртне уҫсассӑн ҫамрӑксем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ, ташӑ каҫӗсем йӗркелеме кӗтеҫҫӗ. Пӗтӗм. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енри ялти клубсене ҫӗнетмелли программӑпа пурӗ 30 ытла культура керменӗ ҫӗнелет. Кӗрхи ҫумӑр, ҫӗре тӑкӑннӑ ҫулҫӑсем, сӳнме пуҫланӑ чечексем. Ҫак вӑхӑта сӑнлакан картинӑсене пуҫтарнӑ та Шупашкарти хальхи ӳнер центрӗнче. Сакӑрвунна яхӑн ӑста ӳкерчӗк, графика тата скульптура урлӑ хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма тӑрӑшнӑ унта. Кашниех кӗркуннехи ҫанталӑка хӑйне майлӑлантарса парать. Ылтӑн витӗннӗ пулсан та салхуллӑ тавралӑх поэтсене чуна витерекен сӑвӑр шӑрҫалама хистет. Сӑрӑ ӑстисем вара пусарӑнчӑк кӑмӑла сӑнлакан тӗссем шыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах кӗркунне вӑл тулӑх пурнӑҫ палли пулнине те манмаҫҫӗ. 2007 ҫулхи кӗркунне ятпа йӗркеленӗ курав та кӗр мӑнтӑрӗ пекех пуян. Виталий Яковлев ӳнерҫӗ портретсем ҫырма кӑмӑллать. Кӗрхи курава вӑл ҫулсеренех хутшӑнать. Ку ӗнтӗ кашни ҫул, кашни кӗркунне пирӗн ҫакӑн пек ӗнтӗ кӗрхи курав ирттеретпӗр. Чӑваш ӳнерсен выставкине тӑватпӑр. Питӗ пысӑк яваплӑ, лайӑх калӑпласа никӗслесе тӑваҫҫӗ ҫак выставкӑсем. Зональный выставка шайӗнчех вӗсем питӗ питӗ лайӑх тӑваҫҫӗ. Ну, кунта ман икӗ ӗҫ ӗнтӗ, икӗ пӗрре кунта тӑратнӑ. Вот кашни ҫулсем пек тӑратӑпӑр. Куравра паллӑ ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе танах ҫамрӑк ӑстасен картинисене те курма пулать. Вӗсене ахаль куракансем кӑна мар, аслӑрах юлташӗсем те хаклаҫҫӗ, сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Вӗсем тӗнчене урӑхларах пӑхаҫҫӗ, вӗсен туйӑмӗсем урӑхларах, тӗсӗсем те урӑхларах. Ҫавӑнпа та ман питӗ калас килет пирӗн Чӑваш патшалӑх общественной организацийӗ Союз художников Чувашии текенни, вӑл чӑнах та ун малашлӑхӗ пур. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк ӳнерҫӗсем уже уже маститый авторсем ҫине, урисем ҫине тапса тапса пуса пуҫларӗҫ. Куравра ӳнерҫӗсен тӑван кӗтесӗ те, Чӑваш Енӗн иксӗлми пуянлӑхӗ те сӑнланнӑ. Чылай куракан ахӑртнех хӑй пӗлекен тавралӑха та палласа илӗ. Кӗрхи илемпе киленсе ҫырнӑ ӗҫсемпе юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗччен паллашма пулать. Иртнӗ канмалли кунсенче Кӳкеҫре культурӑпа искусство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ӑмӑртрӗҫ. Сцена ҫинче те, ӳнер лапамӗнче те мар, спорт керменӗнче. Спартакиада кубокне ҫӗнсе илессишӗн 26 культура учрежденийӗнчи 250 ҫын чупса, шывра ишсе, ҫӳллӗшне сиксе вӑй виҫрӗ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх бронза медале Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗ ҫӗнсе илчӗ. Кӗмӗле республикӑн культура министерстви тивӗҫрӗ. Пӗрремӗш вырӑна вара Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ тухрӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ часах ултӑ ҫул тултарать. Уяв тӗлне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем темиҫе ҫӗнӗ проект хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти камера театрӗпе пӗрле йӗркелекен мюзикл. Пирӗн эфирта ӑна чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче курма пулӗ. Унта вылякансене халӑхран тупса палӑртаҫҫӗ. Пирӗн черетлӗ репортаж сцена ҫине тухас кӑмӑллисене еплерех суйлани ҫинчен. Я бы взамен все отдала, если б туда попасть я могла, только войти было дано мне в этот мир. Пӗри музыка хатӗрӗсемпе калама ӑста, тепри хитре юрлать, виҫҫӗмӗшӗ ташлама маттур. Тӳресем вара ҫак пахалӑхсем пӗр ҫынта пулмалла теҫҫӗ. Мюзиклти сӑнарсен юрлама та, ташлама та, сцена ҫинче хӑйне типтерлӗ тытма та пӗлмелле. Артиста тухас текенсене ҫак телепроект пулӑшма пултарать. Кастинг вӗҫленнӗ хыҫҫӑн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ чаршав хыҫне кӗрсе хастар ҫамрӑксемпе паллашрӗ. Акӑ 17 ҫулхи Ульяна Самохина Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренет. Унта вӗрсе каламалли музыка хатӗрӗсен вӑрттӑнлӑхне уҫать. Кастинга 20 ытла ҫын килчӗ. Вӗсен йышӗнче тӳресемпе режиссерсем мюзиклти сӑнарсене калӑплакансене суйласа илчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем те ун чухлӗ ҫамрӑк килессе кӗтмен темен. Халӗ вара пысӑк йышран чи маттуррисене палӑртма май килнӗ. Малалла пулас артистсен виҫӗ уйӑх хатӗрленме тивет. Эпир вара наци телевидени эфирӗнче вӗсен кашни утӑмне йӗрлесе тӑрӑпӑр, куракансене те паллаштарӑпӑр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.